Praise the living Lord. I don come for praise God and for thank man of God for healing me. I dey live for Boda Mosadi with my little daughter. You don come for praise God and for thank God for using man of God in your life. For healing. Praise the Lord. For heal me. I don be blind for 1 year. I be dey suffer, I dey go for hospital, the doctors dem no dey do anything about the eyes. I dey for room with pikin with blindness. I dey ever comot go sell for my call box. My sister dem dey come help me for the call box. Some one dem dey thief, some one dem dey laugh say I don go blind. Some one dem say I don go nyongo for go find money, but I don carry blindness. I dey always suffer, dey go hospital, doctors dem no dey gree, dem no dey talk anything. Some nurse tell me say make I go for kingship for Bonaberi. I say me I no fit waka me one because I no dey see. He talk say go send some brother me bring me for kingship. That brother, he no bring ma, he no even get time for bring me. Some sister dey carry me go down for Ndokoti for some church. I go come back. I go back for hospital. Doctor dey only talk say they no fit operate my eyes. The whole hospital dey talk say the woman get the same sick wey people dey get am. They call am cataract. They dey operate am every day. E own cataract na which kind one wey e come hospital every week, every week. They dey only give program, rendezvous, rendezvous. The doctors dey say the woman, time wey I be sprain my leg, I waka with a stick. Doctor dey say, they beg say make they open my eye. They say yes, the cataract be ready for operate am, but wetin wey they be see am for my eye, they no fit operate am. Na only so one day some my brother comot, he come tell me say, sister, I fit bring you for kingship. I say where? Praise God. Sometime that God for kingship don send na you me bring me for kingship. Me and you don come for church. I be come for here last Sunday. Today na number 5 Sunday wey I be come for here. Man of God pray for me. He touch my hand. I feel as something just comot out of my eyes. Two things. I fell down. I go back. E wan be the next week I go hospital. Doctor dey say me say, wonderful, wetin don happen wey thing wey I be see am for your eyes just disappear? Okay. You say, as God use me, as I touch your eye, wetin happen? I feel as some two things just comot for my eyes. Drop. I fell down. Some two things comot for your eye, just pia. Yes, yes, man of God. Clap for Jesus Christ. So I just come for thank God for wetin wey don do am for my life. Today I dey see. But last time I be come for kingship, I be be total blind. I no be see na today. But today you fit see. I dey see very well. I fit read. I dey see all things. Clap for Jesus Christ. Say thank you, Lord Jesus. And as God has delivered you, no man can touch you again in Jesus' name. Amen.